À toutes les mamans qui doutent de laisser pleurer leur bébé ou pas. Maman, tu m'as dit récemment, tu étais calme, tu pleurais peu, tu dormais beaucoup, tu étais si facile bébé. Pourtant, j'ai grandi en pensant le contraire. Enfant, tu me répétais en criant. Tu n'es pas facile, ah, ce que tu m'énerves. Quel mauvais caractère, un caractère de cochon. Pauvre cochon. Tu sais, maman, ce que signifie un bébé qui ne pleure plus, ou presque pas. Un bébé qui se fait discret, qui ne veut pas prendre trop de place. Un bébé qui dort énormément. C'est un bébé qui n'a pas eu l'attention qu'il attendait, l'amour dont il a besoin. Il se réfugiait dans le sommeil. Alors que comme tous les autres bébés, moi aussi, j'avais des besoins intenses. Les besoins essentiels comme manger, dormir, avoir une température idéale. Mais moi aussi, j'avais des peurs et des angoisses, comme tous les autres bébés. Maman, j'aurais tellement voulu que tu me comprennes. J'aurais tellement voulu que tu me prennes dans tes bras. J'aurais tellement voulu que tu me laisses ma place, que tu me laisses m'exprimer. J'aurais tellement voulu pleurer et que tu viennes me consoler. Savoir que lorsque j'ai peur, je peux compter sur ta présence rassurante. Savoir que quoi qu'il arrive, tu serais toujours là pour m'aimer. Sur le plan matériel, j'ai eu ce qu'il fallait. Puis, en grandissant, ce mal-être, ces failles sont devenues de plus en plus grandes. Comme je n'avais pas appris à être écoutée, à pouvoir exprimer librement mes émotions, j'ai fait comme j'ai pu pour me protéger, pour me créer une carapace. Une carapace contre toi, maman, et contre le monde. Quel enfant doit créer une carapace contre sa maman ? Lors de mon adolescence, je me suis sentie tellement seule, tellement mal. Certains jours, j'ai même fait de grosses bêtises. Maman, je me suis laissé croire que je ne méritais pas le bonheur. Alors, les miettes que je pouvais récolter à travers des amis, des petits amis, je les prenais. Ces personnes parfois m'écrasaient, car mon socle de confiance et d'amour, tu sais, celui qui se construit notamment quand on est bébé et que notre maman accourt pour nous prendre dans les bras, n'était pas assez solide. Mais je m'en suis sortie, maman. Ce caractère dont tu m'as si souvent reproché, d'être une tête dure, m'a été utile. Je me suis accrochée. J'ai toujours su, au fond de moi, qu'un jour, ce serait différent. Je me suis battue contre la dépression. Je ne voulais pas m'étouffer dedans, et juste me laisser tomber. Dans ma vingtaine, j'ai commencé à travailler un peu sur moi-même, à prendre conscience des schémas erronés que tu m'avais laissés. C'est vraiment dans ma trentaine que j'ai pu enfin recoudre les parties de moi, de mon âme. Lorsque je suis devenue maman à mon tour et que j'ai accouru au moindre signe de mon bébé, cela t'a frappé. Tu as eu cette révélation que j'avais attendue toute une vie. Tu as reconnu que tu n'avais pas été cette mère présente. Tu m'as dit, j'aimerais être ton fils. Ce bébé a tellement de chance. Toi aussi, maman, tu n'avais pas eu l'amour et l'attention. Mais tu n'as pas su faire autrement avec moi. Alors je voudrais dire à tous les bébés, à tous les enfants,
que vous méritez d'être aimé, que vous méritez qu'on s'occupe de vous, qu'on accourt à vos pleurs. Et à toutes les mamans, celles qui s'interrogent sur le fait de laisser son bébé pleurer seul ou pas, celles qui pensent « Ah, il ne pleure plus, c'est bon signe, c'est terminé », alors qu'il a arrêté de croire en vous, qu'il se replie sur lui-même. Votre bébé a besoin de vous. Je sais que ce n'est pas facile d'être maman, de devoir se réveiller plusieurs fois dans la nuit, chaque nuit, depuis peut-être des semaines, des mois, voire des années, en fonction de chacune. Mais cela compte. Cela compte, cette attention. Et si un jour, tu n'as pas la force d'être disponible, tu peux l'expliquer à ton bébé. Ton bébé comprend les choses si on prend le temps de lui expliquer. Ne rien dire et juste ignorer les pleurs, c'est le laisser croire qu'il n'en vaut pas la peine. J'ai réussi, maman. J'ai réussi à m'aimer. J'ai réussi à me pardonner et te pardonner. Et aujourd'hui, je voudrais le dire au monde entier. Communication subtile d'un bébé devenu grande.